Enw fi yw Gareth Jones, a fi'n gweithio i Sir Gar, ond fi'n rheoli rhaglen digidol o Gros Rhanbarth, o Gros Rhanbarth, Bai Abertawe. So, gweithio o tu fewn Sir Gar dros y Rhanbarth, so hefyd yn gweithio dros o Nyth Batalbeth, Abertawe a Sir. So, swydd fi yw fi'n arwain ar rhedeg rhaglen digidol, seilwaith digidol. So mae'r rhaglen ni'n buddsoddi telecoms o Gros Sir Gar a Gros y Rhanbarth, a ni'n cydweithio gyda'r industry telecoms i helpu gwella mobile connectivity a fibre broadband connectivity. Yn fwy na unrhyw beth, fi'n credu rhywun sy'n gallu creu perthynas gyda pobl chi'n cydweithio gyda, creu perthynas gyda'r cwmnioedd, private sector, a creu perthynas gyda'r sector cyhoeddus o Gros y Rhanbarth. Na beth sy'n fwyaf bwysig i ni, i gweud y gwir. Gweithio galed, hyder, a'r sgiliau a'r gwybodaeth technegol yn bwysig, ond i fi yn personol dim fod bwysig a beth yw gallu creu perthynas. I rhywun sy'n chwilio am swydd, peidwch becso bod chi ddim yn deall popeth y bit i'r maes mae diddordeb dych ynddo neu'r swydd mae dych chi diddordeb ynddo. Byddwch yn hyderus, chi'n gallu dysgu lot o fe. Di ni ddim yn disgwyl pobl dod mewn i swydd yn gallu gwneud y swydd o'r dechrau o gwbl. Mae'n cymryd blynyddau i adeiladu'r sgiliau, y gwybodaeth, i dod i ddeall beth sydd eisiau chi ddeall. A i ni yma i roi cymorth i bawb, so peidwch becso beth i fe, byddwch yn hyderus, credwch yn eich hunain. Just ewch amdano fe, os mae diddordeb da chi, ewch amdano fe. Mae cefndir fi cyn dod mewn i'r swydd yma, o'n i'n gweithio yn y maes digidol a'r maes technoleg gwybodaeth. Yn amlwg mae'r maes na, y sector na, y byd na yn tyfu, yn gloi iawn. I ni ffili llanwi'r swyddi, mae siwt gymaint o swyddi da ni, mae siwt gymaint o sgiliau gwahanol sy'n eisiau nhw ni. Mae cyfleoedd enfawr tu fewn y sector na, tu fewn y pwnc digidol neu'r sector digidol, os chi'n licio. A mae pob math o swyddi i gael hefyd. Fi'n credu mae lot o pobl yn meddwl bod rhaid i chi gael rhyw fath o sgiliau technegol iawn i gweithio yn y maes digidol. Dwi'n ddim yn wir, enwedig nawr. Mae eisiau pob math o sgiliau yna ni. Mae rhaid i chi gallu rheoli prosiectau, gweithio gyda finance, creu perthynas, fel wnes i gyna. A hefyd mae eisiau sgiliau technegol hefyd. Os. Enwedig yn Sir Gar, fi wedi bod yma 18 years nawr blwyddyn hyn, a fe ddes i trwyddo'r adran technoleg gwybodaeth Sir Gar, a mae rhaid fi gweud oedd llwyth o cyfleoedd dros y blynyddau i dilyn y pethau oedd da fi diddordeb ynddo. A hefyd, fi wedi gwario lot o amser, a bydde unrhyw un arall sy'n dod mewn a gwario lot o amser yn cydweithio gyda'r gwasanaethau gwahanol sydd gyda'r sir. A mae range fawr iawn o gwasanaethau gwahanol yn y sir, a chi'n dod i nabod fel maen nhw'n gweithio, beth sy'n eisiau nhw, y pobl sy'n gweithio yn y gwasanaethau yna, so mae lot sawl cyfle i gael. Falle bod eisiau chi fod yn rhyw fath o technical genius neu coding, programming genius i gweithio yn y maes technoleg gwybodaeth neu digidol. Dwi ddim yn gwir. Mae'r sgiliau, y soft skills, falle byddai ni'n disgrifio nhw fel, maen nhw'n fwy bwysig na'r sgiliau technegol i gweud y gwir wrthych chi. Ni gallu dysgu'r sgiliau technegol a'r sgiliau galed na i pobl. A ni gallu gweithio gyda pobl i helpu nhw gwella. Mae fe'n fwy anodd i dysgu rhywun emotional intelligence, i gallu cydweithio gyda pobl gwahanol y fath yna o beth. So, mae hwnna'n bach o, da ni'n gweud myth. Fe fi yn personol, ges i geni fan hyn yn Cyfyrddin, ges i tyfu Sir lan yn Cyfyrddin, tyfu lan yn Sir Gar, teulu fi gyd yn, beth i fod gyd yn nhw, dal ma, yn Sir Gar, a fi'n credu mae'n grêt i teimlo bod chi'n neud
Os chi'n gweithio i rhywun fel cyngor sir, chi yn gwneud gwaniaeth i bywydau eich ffrindiau, eich teulu a'r pobl sy'n byw yn y sir chi'n byw ynddo. A mae hwnna'n rewarding iawn. Mae'r iaith Gymraeg yn bwysig iawn i fi yn personol, ond yn gwaith mae fe'n helpu lot. Yn wedig pan cydweithio gyda'r partneriaid sydd 'da ni, gyda'r aelodau sydd 'da ni, gyda nawr yn enwedig yn y swydd sydd 'da fi nawr, ni'n cydweithio gyda lot o gymunedau. Cymunedau yn y sir a gros yr anbarth. Lot o gymunedau gwledig o gros i'r gar hefyd, le mae'r iaith yn bwysig iawn. So ie, mae'n bwysig iawn. Mae fe'n naturiol i wneud i fi, a fi'n credu mae fe i'r pobl fi'n gweithio gyda. Dim gyd o'n nhw, ond lot o'n nhw. Mae fe'n naturiol i defnyddio'r iaith gyda ffrindiau fi, gyda pobl fi'n gweithio gyda gwasanaethau ni'n gweithio gyda. A fi'n credu mae'r pobl sy'n byw yn Sir Gar yn disgwyl bod ni'n gallu datblygu gwasanaethau ni yn iaith Gymraeg, a fi'n credu mae responsibility gyda ni i gallu gwneud 'na.